Welcome to the Technics keyboard. Marikan denai sutokan denai suasodi denai amekan hati dan kanai kaba aduo hati dan kanai kaba aduo. Kan lo yang dia tapi denai sayang juo dagang tabuang dia tapi denai cinta juo hati dan kanai kaba ajuo hati dan kanai kaba ajuo. Biaso nan atah tasisi hajuo iyo kok canggung dia tak tumpang kurang dah punyo Nangkuri Rambaian Taduang kinantan ayam aduan saiyo hati jojantuang nan lain denai haramkan denai kan lo yang dia tapi denai sayang juo dagang tabuang dia tapi denai cinta juo hati dan kanai kaba ajuo hati dan kanai kaba ajuo. Iyo Allah biaso nan atah tasisi hajuo iyo kok canggung dia tak tumpang kurang dah punyo Nangkuri Rambaian Taduang kinantan ayam aduan saiyo hati jojantuang nan lain denai haramkan. Nona mangakamari apa banahanan nona cari Olai bulia denai batanyo Nona nan manis siapa namo Olai bulia denai batanyo Nona nan manis siapa namo Caliak de udah sia amboko usah panggil ambo si Nona ambo orang bukan anak orang Cino panggilkan saja Siti Rohana ambo nan bukan anak orang Cino panggilkan
tak kecuah di buwe inyo orang awak disangko cino. Untung yoda lai batanyo salah sangko itu biasa. Gara-gara salah menangko pandang patamu menjadi cinta. Biarang awak biarang cino hatilah karena kawa ajuo. Biarang awak biarang cino hatilah karena kawa ajuo. Nona mangakamari apa banana nona cari. Kola ibu lihat denai batanyo nona nan manih siapa namo. Kola ibu lihat denai batanyo nona nan manih siapa namo. Caliak dia udah sia amboko, usah dipanggil ambo si Nona. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Ambonan bukan anak orang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Onema awak tak kecuah di buwe inyo orang awak disangko cino. Untungnya dalai batanyo salah sangko itu biasa. Dek gara-gara salah menangko pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang cino hatilah karena kawa ajuo. Biarang awak biarang cino hatilah karena kawa ajuo.